inyo ani yang sedalam kepompong tu lah sampai 40 hari keluarnya bansuan suah keluarnya tu pak lamahnya tu lamah tapi nyo keluar tu baransuran suah nyo basayuk akhirnya nyo tabang lai bentuk oleh ulunya lai lah berubah jadi ramo-ramo jadi pantun de orang manangan sirih baralik ramo-ramo sayuk nyo balang karena sayuk no bintik-bintik rancak lai berkilik tu ada tu bentuk biludu pak dah ada sakit adanya tu lai ramo-ramo sayuknya balang badari yang bunyi cingkari banyaknya ampek puluh ampek rauknya ke bungo ju indah carano bukan kapalang dalam konjangkan so balari terletak di ruang tengah berisi sirih selangkoknya sampiran pantunnya tadi ramora di samping ramo-ramo tu rancak aluih rancak di pendang mato karajonya rancak